Sanamkela Avalanche of Grace, igama lam ndithenjiwe molweni. SikuYeremiya wama-45 namhlanje, Yeremiya 45. Sesizayiqaba le ncwadi ngoncedo lwakhe, uncedo lukasonene nanini, uncedo lengonyama izulu. Heyi, usithwele mani umoya ongcwele. Thixo nathi kunjenje, yomelela ke nawe apho ekhaya, yomelela kakhulu. Ilizwi, isihloko sithi ilizwi kandikhoyo kuBaruki. Verse 1. La ngamazwi omshumayeli uYeremiya awawabhekisa kuBaruki unyana kaNeriya ngonyaka wesine ukumkani uJoyakim unyana kaYosiya elawula kwaYuda, xa uYeremiya wayebizela uBaruki amazwi akhe yena ewabhala encwadini. 2. Utsho undikhoyo uThixo kaIsrayeli ngokubhekisele kuwe Baruki, yaloze kaBaruki. Uthi, wena wakhala usithi, hayi umntu endinguye, undikhoyo usuke wongezelela isenqala kwintlungu yam. Ndiqhubekile zizingcwino, andifumani kuphumla. Isikhalazo sakhe ke eso. 4. Utsho ke undikhoyo kuwe Baruki ukuthi oko ndikwakhileyo ndobuya ndikudilize, ndibuye ndikuncothule noko ndikutyalileyo, kuya kuba njalo ke emhlabeni wonke. 5. Athi wena uzifunela izinto ezinkulu, ziyeke, ungabi sasifuna, kuba mna ndiza kubahlisela ishwangusha bonke abantu. Lowo ngumlomo kandikhoyo, yena othi noba kwenzeke ntoni apho uya khona, akuyi kulahlekelwa bubomi bakho. Asiqale apha kule vesi yesithathu. Asiqale kwivesi yesithathu apho uYehova abona into ecingwa nguBaruki, engakhange uBaruki awuvule umlomo akhalaze. Nakuthi kunjalo, uyabona apho thina singaboniyo khona, singakhange sitsho noyitsho. Jonga intliziyo kaloku. Verse 3. Uthi umxelele ukuthi wena uthi hayi umntu endinguye, undikhoyo usuke wongezelela isenqala kwiintlungu zam. Ndiqhubekile zizingcwino, andifumani kuphumla. Ndakafumani kuphumla ngoba akwenzeki into ayifunayo, kanti kufuneka sibonyamezela. uYehova uyamthanda umntu onyamezelayo, uyamthanda uYehova umntu onyamezelayo. Basiyakhumbula nakuYeremiya, kuYoshuwa watsho wathi, be strong. Joshua, I will be with you. Be strong, be determined, be encouraged. Wathi nothing eyakwenzeka kuwenza uba nawe ngalaa ndlela ndandinoMoses ngayo. Sikhuthaza kanjalo uYehova, uyamthanda umntu ononyamezelo, uyathanda uba sinyamezele, uyathanda uba sizingise, uyathanda uba masenze njani, senze njani, sizimisele nangona iingxaki zikhona. Despite the challenges, uyafuna sibe determined, sibe strong, sibe courageous. Maxhoba ayakhawuleza. And enye into ngoku uyambona uba uyakhalaza, kanti kufuneka sibofunda ukuthini, ukonela. Yiyo loo nto ndimthanda uApostle Paul kuPhilippians 4. Sinika thetha nathi ukuthi sibofunda ukonela. Sebesoloko sakhalaza, kumaxhoba ayakhawuleza.
sasoloko sakhalaza, uvula imilomo siyakhalaza. Uthi u-Apostle Paul phayana kwiPhilippians 4, abaseFilipi besine, ukwivesi, masiqale kwivesi ye-11 phayana, ezama ukuthi uthi mna I have learned to be content. Andiqondi ukuthi njena sikhe samva u-Apostle Paul ekhalaza, kakhalaza. Nathi masibofunda apha eBhayibhileni, asifundeni kakhulu kwezi ntsuku zokugqibela, ngoba siyabona nathi umoya uyavunguza. Uthi uthi u-Apostle ukuthi kungekuko ukuba ndithetha ngokuswela, kuba mna ndafunda ukuthi entlalweni endikuyo ndanele, asanele. Verse 12, uthi ndiyazana nobuhlwempu, ndiyazana nobutyebi, kuko konke nasezintweni zonke. Ndiqhelanisiwe nokuhlutha kwanokulamba, nokutyeba kwanokuswela. Uthi useziqhelile zonke izinto, athi uyazazi, uyakwazi ukuswela, uyakwazi ukuhlupha, uyakwazi ukuba nako konke, kodwa uziqhelise ntoni? Ukonela, angabekhalazi. Verse 13, athi ndinokuzenza izinto zonke ndikulowo undomelezayo. Konke ke nalaa contentment ivela phi? Ivela phaya kuYesu Kristu, ngokuthi nca kuye, ngokuthi nca kuye, laa contentment. Utsho njalo izosomeleza lelizwi eli. Lo myalezo umaxhoba ayakhawuleza uzisa kuBharuki, masiwamkele, sithi nguthetha nathi, ngoba uthetha nathi nyana. Sikuba sibe sibala izincweno zethu, sibala iincwena zethu, sibala ukuqobeka kwethu. Abantu uthi kuyintlungu yam uzondongezela, sithi xa senza umsebenzi wakhe ngoku sithi njena uzosengezelela ibhedini. Akayobhedini, akangomthwalo, uyabona, akangomthwalo, umsebenzi wakhe awungomthwalo. Ukukhululwa kwethu eyokuba senza umsebenzi wakhe, yindlela asikhulula ngayo. Verse 4, utsho ke undikhoyo kuwe Bharuki ukuthi oko ndikwakhileyo. Athi nje uzware uyakhalaza ngoku, athi zonke lezi zinto, ubomi obumnandi obufunayo, nobufuna ukuba abe kwi-environment engenangxaka, engenayo yonke le nto. Abantu bayathutha ngapha, kuyaliwa, kuyathuthwa, abantu bayathinjwa, kuyabulawa abantu. uBharuki akayithandi yonke le nto. Athi zonke ke ezi zinto ndizazidiliza, endizityale ndizazidiliza, ndizazitshabalalisa yonke le nto yabo abantu. Ungabarhaleli izinto, ungarhaleli nix le ukuthi urhalela ukuthi njena izinto zakho, ngoba uthi njena, uthi wena uzifunela izinto ezinkulu, uzama ukutsho ukuthi wena ufuna okujongene nawe. Selfish desires, uyazibona ukuthi sijonge izinto ezijongene naye, ezijongene naye Yehova, sizibona ngathi ungumthwalo. Uthi wena uzifunela izinto ezinkulu, ziyeke. Uthi sizijonge, ngoba zonke ezizijongile zazitshabalalisa elizweni, zazidiliza zonke izinto, zitshise zonke izintombi zeziko. Zayidiliza le nto ngenxa yoba ntoni? Bajonge oothixo bambi, abajonganga mna. Ayizomomeleza ukuthi nyamezela ufane noYeremiya. NoYeremiya le ndlela ehambayo iwesi kaYeremiya udlula wena, thula wena. Uthi ziyeke, nathi masiziyeke izinto esisoloko sijongene ukuthi mna ngifuna le, mna ndifuna le. Ake sijonge le kamaxhoba ayakhawuleza ayifunayo, nayo uyafuna ukuthi nisenze njani, sixelele abantu ngaye. Abantu basesebumnyameni nangoku, abakawubona
babona ingathi uSathane yinkosi yelizwe. Akayiyo. Ake senzeni lo msebenzi wakhe uxelela abantu. Besinikile wathi a-prophetic word ebesinike yona uMaxhoba yakhawuleza wathi we must occupy. That was an instruction. That was a prophetic instruction. Thina must occupy until Jesus comes. Siye kukhalaza. Uthi ziyeke ezo zinto. Ungabe sasifuna kuba mina ngizobahlisela ishwangusha bonke abantu. Lowo mlomo kandikhoyo yena. Noko kwenze. Noko uthi ke ngoku endiyithandayo. Uthi noko kwenzeke ntoni apho ukhoyo. Umnika isithembiso kakhulu. Akuyi kulahlekelwa bubomi bakho. Umuntu wena ubomi bakho awuzulahlekelwa bubomi bakho. Awuzukufa ngoba kuzakwenzeka yonke le nto nizawudiliza yonke le nto laba bantu. Wayeza umxelela into ukuthi makasifundise ukunyamezela abe patient futhi. Abe patient. Must learn to wait. Ekunyamezeleni God will renew our strength. Njalo uNkosi. U-Esaya futhi. Uthi namadodana angatyhafadini abafana bangakhubeka uthi kodwa bathembele akuhlaziyeke emandleni. Inyuke ngamaphiko njengenkosi. Ilizwe lam nawe, lelizwe lam nawe ke. Yoba masiye kukhalaza, sibe sezifunela ukukwethu ukujongena nathi. Asenze le nto uYehova ifunayo. God bless you, God bless you, we love you, Jesus loves you. Nyamezela. Noba kunzima.